Ónora zará niki añár audience ókkol asó, ar fottek din daily ze bái engune ar bóin engune BDB sór, hóbor sór, ar BDB re share gorór, like gorór, comment gorór. Aijjar video búr mazé ónorattú saiyóre ki óddur laiggé hámaka ónora comment gorí aiban, special añár torfóttu ónoralla aijja yián request. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor Rohingya zati bái boin? Acá gorí mor ónora ze durot asó, hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, mui bála asóm. Aijja ónorar muúntu kessú water festival, zibá niki faní kéla kélaiye Mog ókkole, Samma ókkole, íbar kessú hóbor loire házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 27 tarík, 4 mac, 2025. Acá gorí mor fottí ekzone hóbor bóre thana thani gorí cúruttu lóti céc foijjonto saiban. Ar saiyóre ónorattú zodi bála lage óile hámaka video bó share goittó no fóriban. Fotteggúa Rohingya zati bái boin óre ónora saibolla cócik gorí diban. Tóile añára aijjar hóbor bó detail or sáte hoiyúm, ónora fottí ekzone diyan dóri saiban ar fúniban. Tóile añára sai zibá niki eçé añí BDB mazé sóbi loire BDB ekká bani, e BDB ibár mazé ziín niki maiyafuain dekór ennún de asé, zennún niki Rakhine Mog ókkol asé, ítara zibá niki water festival zibá niki April or 13 taríkor mazé zibá niki Mog, Samma, Murung, Kui, Borma iíne zibá niki faní kéla ibár mazé zennán niki Bangladecór Bandarban Naikkonsuri elaka hoóde híyanor mazé zennún niki Mog ókkol asé, ítara faní kélaiye de híbar mazé ziín Samma, Murung, Mog, Kui, Cíng zeddúr asé eddúr aiyóre faári elaka ókkol iínor mazé ki kélaiye, faní ókkol kélaiye. E faní kéla ibá kéla iínor mazé BDB ana forer híyan hoóile e hotágan iín de asé, e hóborgán de asé, fotteggúa Rohingya koumor hánot de héndilla demakot mainor mazé foóñsai dibolla bóliyoré aijjar video bó e sóbi iín loi banaiyóre hóborot ana foijjé. Ónora honikka de asé mind no goríban, ónora honikka nefrot no goríban, ar honikka hóraf nozorot no saiban. Kiyólla hoóile maiyafuaindor sóbi loi kiyólla héndilla Mog ók, Samma ók, Candal ók, iínor sóbi loi kiyólla video banai gorí ónora bóde naguari gorí táiba. Kintu yián de asé ónora negative no loiyon, yián positive loiyon. Yián de asé muúmikká añára zon social media mazé hás gorír, muúmikká aní tulí dóriyoré añárar koumoré kessú buzáibolla bóli hoiyóre añí de asé video banaiyí. Tóile añára fura details sai. Zibá niki water festival, zibá niki ítara fúi goijjé, ibár mazé Mog bagi e zennún asé Arkanor mazé, héttu kessú Mog bagir e ókkol sontarasi sodosyo ókkol aiyóre zibá niki water festival zibá banaiyé, ibár mazé celebration zibá goijjé, celebration ibár mazé tará aiyóre involve óiye. Ar de asé zennún niki Bandarban elaka Naikkonsuri mazé Ali Hodom héndilla bibinno bibinno zaga ókkolottu Mog bagi ókkol héndilla Mogor member ókkol zaiyóre Arkan state mazé hósrai goródde, hórafi goródde Mog ókkol asé, ítara already Bangladecór zennún niki Bandarban elaka Naikkonsuri asé, yiánor ítara nationality, ítara zaiyóre Bormar mazé hósrai ókkol gorér. Aijja hósrai gorónor fore zibá niki tarár borodin asé, tarár fúi asé, fúi ibár mazé tará fúi goittó aiccé de ottór mazé tará ki loi aiccé hoóile tará nize baade feñzor mazé pistol loi, uniform loi, héndilla Mog bagir zennún niki ki ókkol asé, tezi ókkol, lou ókkol mari, bazu ókkol gat diyóre aiccé. Hé cómot mazé zennún niki Bangladecór sórkar asé, ítara hás gorí iín hodún bagi, bagi iíne hás gorí tarár zagar mazé, tarár decór mazé, tarár de asé zennán niki otán asé, ítara híyanor mazé zodi festival goittó aiccé de óile taráttu uniform, de asé héndilla ostor ókkol loiyóre aiccé de, hé cómot mazé Bangladecór sórkarottu taráre arrest gorón accíl, kintu taráre arrest no goríyoré aró zennún niki BTR ókkol, border guard, BGB ókkol asé, héndilla aró bibinno bibinno depart ókkole taráre nize baade ki goijjé, estebal gorí héndilla fúlor sóra gola diyóre tará kúci goijjé, héndilla video wagaira ókkolor mazé, héndilla sóbi ókkolor mazé, héndilla news or mazé, social media mazé lot fai giyé. Hás gorí hoóile aró hítara zennún niki Mog ókkol asé, ítara zennún niki Bangladecór BGB ókkol asé, tarare nasa wagaira ókkol héndilla kuccól ókkol, wine ókkol diyóre aró kúci goijjé hennán añára dekí. Ar de asé Mog bagir logo zibá asé íba loi, Mog bagir zibá niki Arakan Army, Rakhine Terrorist Army, íbar flag ore loi, border ore loi, tará ek dagottú Bangladecór border gaijjé, ar dagottú de asé kina gaijjé, Mog bagir flag ore gañriyóre tará water festival banai de hennán dahá giyé. Hás gorí añára Rohingya koumottú báfa sinta gorón sa, ar de asé buzón sa, aijja Yián ekkán musolman country óiyore, musolman dec óiyore, yiánor mazé zodi añárar musolmanor zodi mujahidin ókkol, héndilla mujahid ókkol aiccé de óile yiánor mazé arrest gorí féle, kintu aijja Mog ókkol aiyóre Mogor logu mari héndilla Mogor flag ókkol loiyóre Mog bagi e dress or uniform loiyóre zodi ítara fui goródde óile ítarare hámaka arrest gorón accíl. Kiyólla ar ekkán e decór manúic, e decór giya añtté dóijje manúic ar decór mazé aiyóre héndilla openly héndilla ostro só héndilla uniform só aiyóre ki gorí no fare, góli no fare, kiyólla hámaka ejazot lage, allow gora fore, permission lage. Permission sára ítara aiyóre góille óile yián oboido, oboidore zodi Bangladec sorkare ki no goródde óile, action no lodde óile, onora buzí sóngoi. Aijja añára zeén naki Rohingya musolman ókkol etodin añára hoctho faidde, hocthor mazé aró añára dilor mazé hoctho goillé goi, kintu aijja Mog ókkole zeén naki Bandarban elaka yiánor mazé endilla fui goijjé de óttor mazé honókkan no goródde óile, ar hítara Mog ókkole endilla uniform loi Mog bagir flag ókkol gaijjé óile, Bangla zobinor mazé héndilla sontrasir flag ekkán gaijjé de, hén cómor mazé de kessú no goródde óile, muúmikká Allahu alom zane. Bangladecót to bout dilla ki ókkol situation ókkol, héndilla difficult situation ókkol félat fare Mog ókkole. Ar hás gorí yar age Mog ókkole nize baade fahari elaka zeén asé, Cottogram zeén asé, yiánore tará ki goijjé de, mani dohól goríbolla buli óre Bangladecór hókumotore maiggé de, Bangali ókkolore baáribolla hoiyé de, héndilla bout ki ókkol asé, video wagera ókkol social media mazé viral óiye de asé, kintu ehónor time mazé zeén naki Mog ókkol asé, ítara zodi support fadde óile musolman decóttu, aijja añára musolman óiyore, añára kolma fori óre, añára ki support no faitam? Onora zará naki hás gorí social media mazé hás gorónde bái boin asó, fottí ekzonottú hotá iín tulí dóron sá. Aró muúmikká onorattú zodi detail sá zodi lage de óile añí onoralla, onora zodi request goródde óile, onora saibólla moódde óile, añí hámaka óite hámaka Allaye bana faile onoralla ziín naki kuñcál háiye de BTR ókkol asé, ar de asé Mog bagi ókkole fis ókkol loi, héndilla flag ókkol loiyóre, aiyóre border ókkol tuliyóre, arleng ókkol tuliyóre, ziba festival goijjé héndilla sóbi wagera loi, añí onoralla detail or sáte video ókkol banai ainnúm. Onorattú zodi saitó mone hoiyé de óile hás gorí onora soón, ar musolman hoóde híinottú endilla duniyar mazé hoctho ókkol uçá foré, kintu hoóde sailé musolman hoóde ibá lorái goillé, musolman hoóde ibá añtté dóri jihad goillé, musolman hoóde ibá cóhid óde, Mog hoóde ibá cóhid no óibo, kafer hoóde ibá cóhid no hono halotor mazé. Ar duniyar mazé ziín zaga asé, ín de asé musolmanor dec, musolmanor zaga kiyólla asíle, Allaye din duniya banai de hone, Allaye, Allar zobinor mazé ebadot goródde hone goródde, musolmane goródde, héndilla Allaré manedde musolman óile, Allaré ebadot goródde musolman óile, dec duniya hín har musolmanor. Kintu kafer ókkol zennún asé, ítara ehónor time mazé tará decót dol gorí, tarár giya dol gorí óre, hítara bazi ókkol gorí. Acá gorí onora beggún buzí faijjón buli. Aijjar hóbor boli dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.